Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Makitam kadi ti dua a sumungad? Ay na, nagguapo la unay diay naka-long sleeves iti stripes a blue and white. Ania koma no naguapo? Empleado sa met dita dakkel a pasdek ditoy asideg ti ospital. Ay na, nagguapo. Saan kadi? Ngem saan nga amin a guapo ket nasayaat ti kababalinna. Ti kinaguapo, makaay-ayo a kitaen. Ngem ti ugali, mabalin nga agbaliw iti panaglabas ti panawen. Ayatem kadi ti maysa a tao, uray madi ti ugalina, basta nataen? An-anuak ti nasayaat ti ugalina no nalaad met? Aha? No way! Malo! Conrad, adda dua a nakatugaw iti maysa a lamisaan. Idiaytan a makitugaw. Babalasang sa met dagidiay. Isu ngarud nga inta makikatugaw kadakuada, tapno maammoanta no balasangda. Ay? Amangan no tay kunada a balasang idi kalman. Rugiam manen ti kinapiliom. Uray piliota, ta guapota met. Gapu iti kinaguapom, adun ti pinagsangitmo. Sika met. Imbagat aya nga agsangitda? No maymaysa ngamin a klase ti ay-ayammo, makauma. Isu a sukatam tapno adda thrill-na. Uy, uy, madi ti kasta. Kadalua kano nga agtedted iti mata ti maysa a saniata. Lindo met a tumama iti puso ti lalaki a namaglua. Oh. Talnaka man. Dinak man butbutngan. Uy, dika butbutngan, Pards. Ibagbagak laeng ti nakuna ti maysa a mannurat. Hi, beauties! Mabalin kadi ti makikatugaw iti lamisaanyo? Ania? Ay, agtugawka iti lamisaan. Saan kadi a rumbeng a ti tugaw ti pagtugawan? Makan ti maidisso iti lamisaan. Ha? Ay, wen ania. Mistake ti imbagak a makikatugaw iti lamisaan. Makilamisaan kunak koma. That's better to hear. Siak gayam ni Gary. Ket isu met ni Conrad. Hello. Ti alalayko. Ah? Ta alalay pay ketdin. Baklaka kadi, ta adda pay alalaymo. Babaen sa met ti ammok nga adda alalayna. Para awit iti make-up, payong, ken dadduma pay. Aglanglanga kadi nga alalay? Ah? Ay, huy, friend, apay a dika matagtagarin? Dumdumngegak iti saritaanyo. Alangan met a bumallaetak. Kasla dakami ti performer. Ket sika met ti audience. Ania ti makunam kadagiti kina-table ta? Adda tartarabitap diay agnagan iti Malong. Ha? Nalaing a makirabak. Ni ngay Vanessa? Nasingpet unay, saan a matagtagari. Ngem napimpintas met ni Vanessa. Wen met ketdi, ngem makaparagsak ni Malo a kasarsarita. Nalaing a makirinnabak. Ay, wen gayam. Dita met nadamagen ti trabahoda. No saanak nga agkamali, nurse ni Malo, ta nakabado iti puraw. Empleado siguro iti ospital iti asideg. Ania ngata met ti trabaho ni Vanessa? Saan met a nakapuraw? Dimo kuna nga interesadoka kenkuana. Imbag man ta immayka ditoy apartment a paggigianak, friend. Umaynak kadi singiren iti upak ditoy apartment mo. Loka. Kaano pay a siningirka? Nagawid ngamin dagiti kaduak idiay balay. Di agmaymaysaka ngarud idiay mansion mo? Sumangpetda met ketdi inton malem. Awan sa met duty-m ita. Adda kadi pangawisam kaniak? Kayatko ti mapan idiay bazarko. Mabalin a kaduaannak? Ay, maturogak koma ta pangrabiiak. Ngem gapu ta agpakaduaka. Okay, game. Saan a bale, ikkanka manen no ania ti makursunadaam kadagiti lakomi idiay. Isu ngarud a kayatko ti sumurot kenka, ta sigurado nga adda itedmo. Pilya. Ala, inta ngaruden. Oh, Beauty. Sika met ti masabatko. Uray sika met, Pogi. Apay nga addaka ditoy? Papanam kadi? Saanka met a nakapuraw ita a kas idi damo a panagkikitatayo? Awan ngamin duty-k ita. Ken inawisnak ni Vanessa iti basarna. Napanna kinita dagiti trabahadorna ken stocks-na. Ania? Adda basar ni Vanessa? Yes! Adda pay condo unit ken apartment-na. Intalek dagiti dadakkelna idi napanda idiay abroad. Kasta kadi? Hello, Mama. Long time no call. Makumikomka kadi a kanayon, iha? Dika met umawagen. I'm sorry, Mama. Kumustakayon ken ni Papa dita Amerika? Mayat latta met, iha. Saan a kayat ti kabsatmo nga agawidkami dita. Ammom metten, makumikomda met iti negosioda ditoy. Maawatak, Mama. Narigat ti mangala iti katulong dita. Wen ngarud, dakami lattan ti agtintinnulong iti trabaho iti uneg ti balay. Ket, kumusta met dagiti negosiom dita, iha? Okay latta met, Mama. Isu a diak makaawag a kunam, ta makumikomak met. Maawatak. Kunak laeng met daydiay. Ala, aginanaka ngaruden, iha. Okay, Mama. Umawagakto manen. Bye, Mama. Talaga nga adda latta bunbunmo nga arak iti pagnanaedam a, Pards. Ita man pay nga inawisnak manen. Naammoak a baknang gayam daydiay a Vanessa. Apay koma no baknang? Ay, sabalin sa daytan. Diak nakaturturog a nangpampanunot, pare. Imbag la ketdin ta awan serrekko ita iti life insurance company nga manmaneharko. Agurayka, saan kadi a nimmalu ti kursunadam, aya? No ni Vanessa ti makarelasionko, mairanodak iti kinabaknangna. Ngem kasano ni Malu? Agar-aramidka iti parikutmo. Mariribukanak, pare. Ania ngata ti aramidek? Ay, agpanunotka a naimbag, pare. Nay, addaka met gayamen, Carmine. Kunak no saanka pay nga agsubli ditoy mansion. Maysa laeng met nga aldaw ti pakadak. Narigat met no abusuen ti kinaanus ti amotayo. Wen, nasingpet nga agpayso ti amotayo. Uray dagiti dadakkelna idi addada pay ditoy Pilipinas. Wen, balasangak pay idi nagyanak kada Sir Isaac ken Madam Andrea. Ngem ita ngay, saanen a balasang a, ta bumaketkan. Ay, ditaka man laengen, ta mapanak pay dita silidko. Nay, apay koma a mapanka iti silidmo ngay? Inka mangisagana iti merienda a. Sika aya ti amo, ta pagserbianka. Ay, isaganam a ti meriendam. Nabayagka kadin a driver ni Vanessa? Ha? Asinoka? Siak ti kabarbaro a branch manager dita insurance company dita dakkel a pasdek. Naam-ammok ni Vanessa iti kantin ti ospital. Ay, kaduana siguro ni Nurse Malo. Nabayagda kadin nga aggayyem ken ni Malo? Manipud high school da, aggayyemdan. Idiay pay ngarud apartment ni Madam Vanessa ti pagnanaedan ni Nurse Malo. Kasta gayam. Napanan kadi ni Vanessa? Ta imbatinaka ditoy parking lot? Adda siguro business transaction-na, sir. Urayek kanon ditoy. Mabiit kano laeng idiay. Asino ti nakitak a kasasaom idiay parking lot? Driver ni Vanessa. Ay, talaga kadi a patuloyem ti kunam a mangaram ken ni Vanessa? Parikutko ngarud no kasanok nga armen ni Vanessa. Kasta met ni Malo. Ay, saan a kasta, pare. Maysa la ti armem. Masapul nga adda reserba. Aggayyem dagiti dua. Maduktalanda no duada nga armem. O di saanko nga ipadlaw nga armek ida a dua. Ay, ibagak kenka, pare. Madi ti ibunga ti kasta nga ar-aramidem no bilang. Ma'am, awatanyo ti ipapaited ni manager. Ha? Sabong ken chocolate? Wen, ma'am. Naggapu ken ni manager. Itedko kano kenka. Asino a manager? Manager Gary kano met, ma'am. Branch manager kano iti insurance company iti dakkel a pasdek. No kasta, branch manager ni Gary? Nagam-ammokayo kano? Apay a dimo ammo a branch manager ni Sir Gary? Saanko ngaminen a dinamag idi nagam-ammokami. Ngem, ma'am, naguapo ni Sir Manager ania? Imbag ta saanka pay a nakaturog. Apay, mapanta kadi manen idiay basarmo? Saan. Adda la ibagak kenka. Ket damagek no ania ti makunam. Ibagam ngaruden a, ta magagaranak a makaammo. Sinagutannak met ni Gary iti sabong ken chocolate. Ania? Kaano? Idi kalman, impaitedna iti driverko. Ay na, saanmo a patpatien daydiay. Amangan no lukuennaka laeng. Kasta ngata? Kasta dagiti lallaki. Nalaingda a mangloko. Awan pay met ketdi ti imbagbagana. Sinagutannak laeng met. Nagpipintas a sabong. Nagbabanglo pay. Saanmo a patpatien daydiay a Gary. Luklukuennaka laeng. Uray siak, inikkannak met idi kalman. Idi inted kenka ni Gary ti sabong, nakitam kadi no napan iti ospital? Saan met, ma'am. Nakitak a nagsubli iti dakkel a pasdek. Idiay sa met ti opisinada. Kuna ngamin ni Malu nga inikkanna kano met iti sabong. Kayatna siguro ti makigayyem kadakayo a dua, ma'am. Nalabit. Ngem, apay a kasla masuron ni Malu idi imbagak nga inikkannak ni Gary iti sabong? Ay, amangan a no ti kayatna ket isu laeng ti maikkan. Kasla kasta ngarud ti maawatak. Ngem, saan met siguro. Nabayagen nga aggayyemkami ken ni Malu. Oh, apay nga immayka ditoy ospital? Adda napanko kinita a maysa a kabagiak ditoy. Agawidka kadin? Wen, agkuyogtan. Adda kayatko a pagsaritaanta. Ania kadi ti pagsaritaanta? Naibaga ngamin kaniak ni Vanessa a nagunget kano ti boyfriend-na idi nadamagna nga inikkam iti sabong. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.